lagip di napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon tay kan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Joliet, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Ngem sakbay na, makablaawan man pay dagiti sumaganad. Ni Ma'am Jovina Neve, ni Ma'am Roda, ni Ma'am Cheryl Repolesa, Pineapple, ni Ma'am Marilo Alcalde dita Hong Kong, ni Ma'am Daliasat, ni M. Heidi, Ma'am Luz Sawadan, ni Ma'am Judith Aloba, ni Ma'am Alona Maloyo, ken ni Ma'am Pisces Girl. Nabara akablaaw kan panagyaman kada kayo amin iti ingkay panagdangdangag. Panag-subscribe ken panag-comment dito'y programa tayo. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Bueno papagayam, inta ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo nga Joliet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, aklonak a nagbalinak met idi nga irresponsable nga inakan asawa. Nabaybayak ti pamilyak iti panawen nga naadikak iti sugal ken arak. Tallo ti nagbalin nga anak mi iti asawak. Ngemdak sanggasat gapu tanasapa apimusay ti inauna nga anak mi gapu iti sakit. Rugyak man nga rod ti agsalaysay makalawas kalpasan ti tabon ti anak mi ken ni Harold. Harold! Harold! Lukatam man tiri daw. Lukatam tiri daw, kunak! Unday matabayag mo namang ilukat itiri daw. Tayak pa'y lang agtuk-tuk-tuk. Nagap-gapom kami na Juliet. Kapangayta ka lang sumangpat. Naka na Awan, oras ko amang sungbat ka na kita sa salud-sudam. Aglisi ka man itidalan ko. Juliet. Nagtungit kami kadagiti kukumari. Kalpasan na, naginom kami laang matbasit. Anya pa iti damagam. Ada ka di reklamom? Saanan na sayati kastang raramidang pakan. Kanahin naman tanti panagsugal kan panaginom mo. Hapay, ada ka di madting aramidak? Sana ka di mabalin nga agragsak? Say-sayangam laang ti kwarta, iti panagsugsugal mo. Ato iti kwarta. Sumardang ka sumana. Negore ka man. Nangaram iti dito akarta. Siyempre! Nangabakak iti sugal. Apay kapoy. Ada kwarta mon. Iso nga sumardang kan. Sardangan ako na damdamagan. Kaya't konti agin na. Nay tatang. Kayo matgayam ti adda dito'y balay. Anya ti dakas nga angin anang iturong kada kayo dito'y. Agtal na ka man, Juliet. Ay, awan babain mo. Babae ka pa imot ka raw. Saki din ti aramid mo. Imbes sa sikat ti mga sikaso kadag ti anak yaw. Isaan mo tati asawam kit din. Ay, kayat mo sama ti mapapanaw. Ha? Balay mi da ito'y tatang. Sakit din ti papanawan niyo. Da kayo ati rumba nga pumanaw. Nagbastos ka matan amanugan. Laglagi pa niyo nagpamilyan ti anak niyo, tatang. Iso nga awan nga rudan bibiyang niyo kada kami. Ay, agtanda ka man, Juliet. Ang mga maliswan ka na. Gusto na itong tatang. Ala, umunag ka niti silid ta, Juliet. Yung kamaturugan, tapno mausawan ka. Nasaysayat pa'y. Ito nagringak. Tsakon kaya makita ti rupam dito, ya. Ay na! Huh! Makapa-high blood ay ta asawam, Harold. Ay, pagbagaam ti asawam, ang mga nudyak makapag-supply na. Makabir ka. Ay, Harold, anak. Nanang,
Makalawas lang iti napalapas manipot na itabon day di Rojan. Saan ko pa'y analiwliwag ti sa nga matoy. Inikanak man ang ti Diyos ti baro panlubok. Ay amok ka ba alam na ita anak? Di ka agdanag. Masigurado ka makabiro kamot lang nga dagos iti baro at trabaho. Ay, no apay mo't ngamin nga itaag pa lang naawanan ti trabaho. No kaano ka sa pulak ti kwartanan. Ay hindi ka agdanag kunakmat. Sana bali, tatulungan da ka iti amam. Nakababay nun kada kayo kinitatang. Nanang, adon ti utang ko kada kayo. Diyan kaya tagbalin na, pabigat kada kayo, nanang. Ay na, di mon panunutan day ta anak. Amumat nga agmay-may sa kalaang nga anak may kanitatang mo. Sinungay ko matimang tulong ka no saan ada kami matlaang iti amam. Nanang, Ngamnay, kita ama, nakaslamatan ito rayan na kati asawam. Di ka kumaagbalin a bulsa, kanak. Amang ano day ta nalabas, apanagayat mo di ta asawam, ti mangisagmaktukan ka. Awan san ti pagbalbaliwan di asawam. Oh, taya. Taya kayon. Ah? Oh, Harold, anya der aramidam dito eh? adak dito, itap nga yawid kan. Anya? Ay, saan? Saan kami pa yan alpas? Oh my God, agawid kan! Harold, ibatan nak, di nakguyudan na kasta. Ay, sanak pa nga gawin ko nakmat. Tas makitang mat saan kami pa yan alpas. Tsak pa'y nangabak. Kaya't mo manukin saan. Basta agawid tan, nauwatam. Ay, nyamatan. Di nakguyudan ko nakmat. Ibatan nak. Hoy, di mo nga min pilitan o di na kaya ti sumunod, Kengka. Mabalin ka di, ha? Di kay pakibiyangan ka na kami. Problema mi dito yung ag-asawa. Kin Maysa, di yung man isungsung ti asawa nga agsugal ka na ginom. Oh my God, Julia! Agawid ka! Di mo oray na makapungputak. Oh my God! Oh my God! Makapasurun ka na talaga, Harold. Oray sak, Juliet. Masursurunak matrigin ka. Apay ayati mo sartangan ti panagsugsugal mo. Agrigrigat tayo lang arutan. Maisapar mo pa ilang ti mapanagsugal. Day tangarod kat. Iso nga mapanag agsugsugal. Tawan mat maited mo a kwarta kanyak. No kahit mo ti kakwarta, ti agbiro ka ti trabahom. Sana kasta mapan kakit di makisugsugal. Wow! No agsaw ka kasla damat trabaho ma. Oy, nalipatam samatan. Mano abolan nga wan trabaho man niya? Umas-asa ka matlaan kadagiti dadakkel mo? Di mo ibaw inti saritaan ta, Julian. Apay anya launay aya, ti adda di ta sugalan. Kadi mo mapanawan, ha? Amom ka di, ngagapoy ti panagsugsugal mo. Mabaybay amon ti obligasyon mo kas asawa kan ina kadagiti anak ta. Kita man ti napasamak kini Rojan. Natay ti anak ta gapo ti panagbaybayan mo. Di mo ipabasol kanyak ti panakatay ni Rojan. Tano adda ko mainted mo a kwarta, nayapan ko kumaadagos sa ospital. Mangmang tudak mo't idiking katikwarta. Ngamanya ti naramid mo. Mapan mo lang ipapaabak iti sugal, isung awan pulos ornong tayo. Ay, makauma pa nagbiag. Agsaksakit ti anak ta. Ngamjak pa'y pulos nakita nga inasikason. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Talagang nga sikati gapuanan, amin akamalasan iti pamilya tayo, Juliet! Ada ka ti palikot pare. Awan pare, chill-chill ha. Ay, sus. Di ka nagdibak pare. Ni ka di Juliet ha. Kanayon nga iso ti parikot ko pare. Ay, nagkapoy ka na ya. No kastamad lang pare. Sinaa mo ti asawam. Oh, tapnoy ti kasta. Agbakasyon mo ti panunot mo. Gapoy ti sakit nga ipapay ti asawam king ka pare. Pare. Ano, ayun gayam. Di mo nagbibiro ka ti trabaho. Kung nga rod pare, ada ka din mo. Nagbibiro kami ti fitness gym instructor ti gym. Pag papayak.
Panakita ka physically ka mo, physical fit kayam. Ada maglooks mo na nagtaraki ka pa niya. So nga mo, kakabaalam. Sigurado nga qualified ka iti criteria ken standard ti Jimmy. Niya pare, Interesado ka kadi, ha? Agduan abulan manipod nagtrabaho ni Harold iti dayja Jim. Manipod matidin. Sana ang matatao dito'y balay. Kan dis oras at tirabi nga gaw awid. Makadlawak sana. Dan samat kan sa baling aramin di asawak. Ni, nasa papaymat. Ni nga ta Harold daytan. Manlaptan tirida. Hay, pasensya ka na pirin. No imaya kiti kas tuwing nga oras. Si kamat gayam, friend. Umunag ka. Ay, wala mo naga ka, sika. Oh, apay. Ada ka di parikot. Kuha pirin. Ningamin na doon sana, ha? Nadamag ko nga agpapa-advise ka no, iti kaanakan na nga attorney. No, anya ka no, tirumba nga ikasuking ka. Ay, nako. Kapiti saan mo pa nagbayad iti utang mo king kuanay, delikado, Mari. Ay, ada kan kuana. No, idarom nak. Jak mat itarayan ti utang ko kan kuana. Medyo gipitak pay lang amin ita. Awan pay diskitar. Iso, jak pay makabayad ita. Saan ka kadi mabutang? Ay na, friend. Awan darom mga pagbot ngak. Kas nakon. Jak mat itarayan dagiti utang ko. Agbayad ak to into na dakwartak. Dayta ka dilang ti mayam dito eh. Wait, friend, Adapay may saprin. Agtrabaho ti kaanak ka kiti Jim, pangpanggadan mo ti asawam. Iso makitkita na ti asawa mi jay. Kat ati pagkaking ka pa yan. Anyamat dayta nga imbaganakan ka. Ay, friend ha? Di ka makmaklaat. Wen. Ngam ti babae nga aking kukwa ti Jim, kat, ay sus, karelasyon ka no ti asawa. Anya? Harold, ikarik, agbalbaliw akon. Sana kun nga agsugal kan uminom iti arak. Promise. Di na kumamat panawan, Harold. Pangaasim. Ay ayatan kalakay. Pagkawanan na kumahan. Pasensya kan, Juliet. Ngambi ka na ayatan. Kapo ka ditadan sa baling ay ayatam. Ni Venus. Ti boss mo nga kinkuko iti Jem. Kasta ka di. Wan, Juliet. Aging inayat kami kini Venus. Kipagtin na kami. Na may papanmat ka dagiti anak ta. Dananang kantatang ti mga iwan kadawada. Saan mo idaa mabaling nga alakan? Aging ka saan ka ngagbalpaliw. Kan di mo mabayaran dagiti nakautangam. Di mo amuno kasano kasakit kanya kamangagan. Ngadan sa baling ay ayatam, Harold. Si kamot lang ti makagamo. No, ape nga namin pinsanan na po ko ti panagayat ko kinka. Sika tinangiduron kanya, tapno madayo ti riknaking ka. Kit makapiro ka kiti sa bali. Harold. Pasensya ka. Ngampod ka konti relasyon ta. Kas agasawa. Kasanuwag paitan. Napukaw ko matanti pamilya. Basol ko ti amin. No di mga kumaydi ka ni Harold. Saan ko man napasamak ti kasto iti pamilya binukalmi. Binaybayak ti asawa kandag iti anak ko. Inununak ti panagsusugal ko. Iso nga'y madayo ti riknada kanya. Wen, prin. Talaga basol mo ti amin. Angan, saan pa'y matkidya na lado ti amin? Nagbalbaliw kan. Mga barwanan ka, prin. Wan, agbalbaliw akon. Isardang kong dagiti bisyok. Ti parikot ko ita. Kitno kasano ang mabayadak dagiti utang ko. Ay na, prin. Mati kamakabiro ka, iti pamuspusan. Tapno mabayadam dagiti utang mo. Kabalam dayta si kapay, madadaltib yutim, sangit ka sangit. Sapay ko ma, prin.
Desidido kan nga agbalbaliw. Di mo kumaurayan ang madadaal tibiyag mo, gapo kadagiti bisyom. Wen, desidido ak ngagbalbaliw. Kaputa kayat ko nga agsublimat lang iti poder ko dagiti anak ko. Tulungan ako mapren. Pangasim. Ay, pren, awan pari ko titi dayta. Di ka madanagan, pren. Adak lang dito ay sisa sagana ang mang tulong king ka. Isustunan na, pren. Matadal dayta beauty. Ay, nako, congrats! Successful the online business mo, friend. Ay, nako. Saan nga agbalin a successful da ito, no? Saan aga po ititulong mo, friend? Ay, nako. Agyaman ako na ikan ka, friend, ha? Amhom, itilasod ti 8 a bulan a simrekak iti reselling kan online business. Adamat tan basit nga ornong ko. Kat ininot ko mata na mabaybayadan dagiti utang ko. Awan na yaman na, friend. Day takad ka pumatlaang iti panaga sa lukag mo. Ay, huy, nako. Nanagsakak para kayong ka, friend. Nang runak at awan ng bisyo. May nako. Namin pinsan ka na nagbali. Aywan, friend. Saan akon nga agsugal kan agbartek. Ay, true, friend. May sak itan a business woman. Ay, congrats. Oh, para kayong ka. Aywan gayam. Nakasaritam ka din, ti katugangam? Wen, kati ko na dananang kantatang. Mabalin ko kanon nga alaan dagiti anak ko. Okay kami matan ka dagiti katugangag. Wow! Nagsaya atan! Nukasta, friend! Good for you, friend! Ay, kat ni Harold ni Hay. Ah? Bay, amon day tao. Naragsakan iti den na ni Venus, friend. Iti importante, saan nga kurang iti sustento na kadagiti dua nga anak mi. Kan, okay akon. Kaputa madan na akmat lang ang dagiti anak ko. Tatang, nanang. Ay, imay kamay, gapo ka na giti ubeg. Ay, isubliman idaking ka. Mama? Nakita ba iti panagbalbaliw mo? Ti panagsalukag mo. Iso nga isublimi nga rudan dagiti ubingken ka. Kaputaan mo may asikama ti mas adaan karbengan. Ay na, agyam na kada kayo nanang, tatang. Ikarik, saan ko abaybayan dagiti apo ko yo? Agbali na kun anasayat nga inakadakwada. Kat mabalin yung lataida nga umay sarungkaran iti oray anya nga oras akayat yo. Asi ti Diyos, Miss F, in inutak ang nakabangon. In masinso ti online business ko, kat nakabayad akmeten kadagiti utang ko. Natal na itan ti biyagmi nga agiina kabayatan ti panagadalda. Saan kami meten ang nagsinublyan ka ni Harold, gaputan naragsakan daytoy iti baro a pamilyana. Damag ko nga addametten duang anak da ka ni Venus. Pagyamanak latan, gaputa saan mat nga agkurkurang iti sustento na para kadagiti anak mi. Naawat kumatan tigasat mi, kat naragsakak para iti sigod nga asawak. Sapay kumata agbalin nga inspirasyon iti kaaduan to'y padas ko, nga inak inbinglay. Awan na pintas nga ited ti sugal kadatayo. Amin a klase ti bisyo, kat mangirobo. No adik kayo ita, itinuan niya man a klase ti bisyo, agbalbaliw kayon sakbay amaladaw ti amin. Amok kan mamatiak, akabaalan nyo para itinapinpintas pay amasakbayan nyo. Alakastan, Miss F, kat agyaman ak unay, iti anos mo anang ibasa, kan nang yornos, para iti pan nakaidrama, to'y padas ko. To'y pagayam mo, Joliet. Ken ka pagayam, Joliet. Patsyak ang nakaibati ka iti adal, kan inspirasyon kadag iti patpat gantayo adumdumngag.
Nasayaat met ta naka-Ameris ka anasapsapa. Ket sapay kuma ta di monton sublianan pay dagiti nagbalin a bisyo. Ipamaysam tinarugyam a negosyom iti kastakat agtultuloyen ti iya asinso ti panagbiagyo nga agiina para iti napinpintas a masakbayan yo. Alakastan pagayam Juliet ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon to pulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Sa manan na naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngag. Ti pakasaritan nga intay kan biyagita, ket nagapu ka ni pagayam tayo nga Brian, manipod probinsya ti La Union, nga iti agdama kat agtrab-trabaho iti Saudi Arabia. Ngem sakbay na, intay man pay kablaawan iti naragsak a panagdengdengeg da Ma'am Jasmine Rivera, Sir Rix Calextro, Ma'am Imelda Cabang, Sir Chads Kroger, Ma'am Adele Sweden Vlog, Ma'am Josephine Calpas, Ma'am Irene Grace Morales, Ma'am Chichi Sayang, Sir Johnny Libet, ni Ma'am Mariette Cortez, ken kada kayo amin nga awan malabsan. Pagyamanak unay ti ingkay panagdengdengeg kakabsat. Intay tumanan ituloy ti kablaaw iti sumaruno nga upload tayo. Bueno papagayam, sublian tayo man ti surat ni pagayam tayo nga Brian. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmat kadagiti naayat a dumdumngeg iti agduduma a drama ditoy YouTube. Ket may sa ti channel mo kadagiti pagdengdengnegak. Iti agdama ket agpapaayak kas may sa abakho driver iti may sa akumpanya ditoy Saudi. Tiinlak ibingla ita kat napasamak idi adda akpay dita Pilipinas. Aklunep ti kinaawan utang ko ana imbag anakem nga anak. Banag apagbababawyak ita. Isupay kit di siguron ti maysa arason no apay nga agingga ita ket baro akpay laeng. Iti tawan ko nga 45. Ket tapno nalawag ti amin kastoy man ti pakabuklan na.
Apay nga dakaw dito ay. Ay, sinurpresa da ka. Gaputa ka sagay mo ita. Happy birthday, anak. Agyaman ang nanang. Hey, happy birthday, Brian, anak ko. Apay na bayag adi ka nagaw-awit iji probinsya. Busy kami iti trabaho tatang. Ay, ikat pa naganda kami ang arudan. Tanay, nagadutoy awit mi anatang kan prutas. Para kan kaamin dagitoy, anak. Ako, nanang. Sana mabalin ti bisita dito yung apartment ko. Kan may sa rumuwarak mo't lang. Ada trabaho. Awan mga sikaso kada kayo dito ay. Hanya, ay, kasangay mo ita nga mapankag trabaho. Agtrabaho tapno makalong-aw tayo itirigat. Ay, aguray ka man. Uray awan mga sikaso kada kami anak. Kabailan mi ti bagbagi may. Da kami to ti makamaon. Ay, husto ti Amang Brian. Mala, pastor ka na kami kidain. Da kami di makamaw. No kaya maw, aglinis akpay iti apartment maw. Saan nga rod ang mabalin nanang? Ah, Istrikto ti landlord mi ditoy. Di na kaya ti ado a bisita. ay, kasta ka day, anak ko. Wen, iso nga yawid yung mutlang na kita awit yo. Kat inton maminsan, nga umay kayo manan. Umawag kayo pa'y nga umuna. Saan kayo basta umaylatan? Anya, kasta timbaga ni Brian kada kayo, auntie? Wan barok. Imbaglaangan. Nalagip na ka ni uncle mo. So nga inawagan da ka. Alaan mo dagito'y natangkan prutas. Ay sa diwa pa'y dagito'y barok. Apit bilang idi kalman. Iso pa'y ngaw awitan mi manan iti panagawid may. Nagloko mo tininsan. Saan mo't abawal ti bisita at apartment na? Nakasingsing pa to pati landlady na. Ay, amagan man no talaga nga importante ti aramiden na. Iso nga saan na kami apinastrag. Unay mo tininsan, Brian. Tiyan mo agkita da ita ka ni Claire. Tingay, girlfriend na. Ay, kayat mo asawan. At dan nobya ni Brian Barok. Nanti. Apay, di na pa imbaga kada kayo? Ay, awan pa'y mo tinasasauna kada kami Barok. Kasanaw, kano kasaumi iti cellphone. Kanayon ti panagdardaras na. Kanayon abisi iti trabaho na. Sige. Tangin da kayo dito yun, nanti. Nasa isayat na maturo kayo pa lang dito, dagos ko. Tap na makain na kayo. Itulod kayong to yung nagsapay di terminal ti boss. Ngagawid di probinsya. Ay, agyaman Charlie Barok. Nakasingsingpit ka talaga. Awan ang yaman na, auntie. Oh, iho. Nagadumatan tin pakiter mo amakan. Wan nga rod akit ni. Talo tayo lang matamangan. Kung matasan ang makaumay ni Charlie, kan dagiti daddo mapaya ka opisina Awan parikot iti dayta, sir. Claire, kanan tayo amin dagita. Amangan na sumarunong tumod da Charlie inton madamdama. Bilibak iti kinagalantem, iho. Uli lang aminan adamang ni Brian, daddy. Isong awanan ti daddo mapaya paggastusan na. Awanan dagiti dadakkel na, anas ka na panunutan na. Amangan mo no di kaguror nung para iti masakbayam, iho. Awan ti rumbang pagdanagan nyo, sir. Siyempre, agururno nga para iti masakbayan may kini Claire. Talagang amin nga insaganaak amin dagito para iti kasangay ko. Tapno, agragsakak mahit. Agragsak tayo. Ay, nagliday nga min, tiag may maysa, sir. Kunak tupay ka. Ta Claire ti makaga po. No apay adi mo inasikaw so daante ka ng girl. Charlie, amo mo't adya ka mabalin nga i-cancel ti birthday celebration ko kada Claire. Nakababay mo't kan ko na. Kastamot tan iti amana. Isupay mo't nga ron ti bus tayo. Isma binaybay amon dangkal, pinanti. Basol da. Apay kami na basta latan sumangpet da dito yung awan mo't ti paabiso da. Insan Brian, si lang mo ti panunutan da. Concern da ka. Apay, basol ka di itan timang sorpresa iti anak nga kasangay. Diyakarot napakadaan ti sa sangpet da insan. Katrumbang
ko malang api na unag mo ida ah. Tapno na yaman umumida ka ni Claire. Di na pa among at dagay mo nobyan. Tiyan mo ni Claire, kat ulila ako na damang insan. Anya? Uy, apay ngayon libak mo kan kuha natin kinapod no, Brian. Kuha, insan. Amangan ngamin no, di nakton kayat ni Claire no maamuan natin kinakurapay may. Nang runa, no makita na adong rit dagit dadakkel ko. May, anya ti pagsangita, bakit? Tiyadak ta, Pablo. Di natan kaya ta makita. Nalipatan na tan tiyadak ta. Maladangita na maunay tinamuhan ta, bakit? Iso siguro akas jay. Kaputa kabailan nanti agbyag ngagmay-may sa. Pablo. Ado ariga tinagdala ng tatap no mapaadal ta ni Brian. Ket ita ada natalgad at trabaho na. Sigun ka ni Charlie. Anak ti boss dati nubya ni Brian. Iso siguro adi na takayat nga ipamamo. Ibain na ta siguro ah. Ngamin, nakurapay tayo laang. Congrats Insan Brian. Sigurado adakkel man iti komisyon mo iti kliyente ana ipasok mo iti kumpanya tayo. Una Insan, iso ang magatang kung ti kotse akalkali ka guma. Apay, awan ka diti plano mamangala iti dadakkel mo dito syudad. Iti anya aga po. Ha? Napiksada pa yung trabaho ah. Kabailan da pa iti agbyag ng isuda. Grabe kamit Insan. Lakay kan bagaddan. Kita ang tinaramit ko kadatatang kananang. Inyalak, ida iti nataltalgad apagyananda iti mismo nga ili ti probinsya tayo. Inunakmatan kan ka Insan. Saan nga amo ni Claire nga dapay dagiti dadakkel ko. Ti amuda kat ulila akon. Iso atak darak nga roday ta apalimed. Aging gangag kalaysa kami. Insan, dagiti ka dilangan arapap mo tinapatagkan ka. Nalipatam ka din dagiti sakripisyo dagiti dadakkel mo. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Nagsalukag da parakan ka. Inla ko dapat iti kakaiso na adagayo tapno makaturpos ka. Itatanda na talgad at trabaho. Saan mo idan apanunutin? Ayan ti konsensya minsan. Mabalin ka ni Charlie. Nagtalnakan. Awan ka iskan dagiti ibagbagan. Kandi mo pa kibibyangan ti biyag ko. Ti biyag mo ti pagibyangan. Iha, ada kagaya man. Ayan ni Brian. Di mo't ko na masukunan na ka. Tadito itayon balaya mang rabi. Datayo lagtan ti mang rabi daddy. Di yun namaan ni Brian. Apa yan iha. Awan ka di apartment na. Anda, daddy. Agsarsarita da itay ka ni Charlie. Diya ko nagpakita ka dakwada. Apa, yan yung timakagapo. Nawananak itiganas amang sukon kan kuana. Nag-reker kayo? Ada di yung nagkinawatan? Noon niya man di parikot, pagsarita nyo itinalapat. Saan ka nakasta? Isuti ayan ti parikot, daddy. Nagulbod ka da tayo. Nagulbud ko nam iha. Wan, daddy. Ano ti kayat mo asawan? Si bibiyag dagiti tadakkel na, daddy. Ano Dayta tinangag ko. Kabayatan ti panagsarsarita da ka ni Charlie. Nasayata kinasarita nak maglang Claire. Agasam dahi ta makadomingo at di mo sungsung bata nagiti awag kan text ko. Anya ka diti basol ko. Talaga ka di mo ibaga ti kinapudno. Anya nga minday ta. Ibagamon. Tapno di ako nagpanunot pa eh. Ulbod ka, Brian. Saan ka matgayam nga uli na adamang? Apay nga imbagam kada kami anatayan dagiti dadakkel mo. Kuha, Nagalas ti ugalim, Brian. Si bibiyag pay laang dagiti nakautangam iti biyag mo. Ngam pinatay mo idan. Kapulaang iti bukod mo apagragsakan. Claire, agpalawagak. Pangasim. Dengganak. Brian. Madanaganap ngamin. Amangan no di na kayat. Paparakan ka. No, mamo nati ka sa admit ibiyag. Wano saan, amangan no i-break na. Gaputan na kaurapay lang ti pamilya nagtaudak.
plano ko baga. Inton makapagkalay sa tanton. Di ko nam kadi. Makikanlay sa akpaikan ka. Kalpasan anam mo akas tagayam ka alas ti ugalim. Claire. No kriminal dagiti dadakkel mo. Baka mawatak pa'y siguro. Mapakawan ka pa'y siguro. Ngam saan? Nagsakripisyo da para kan ka. Tapno makaturpos ka iti panag-adal mo. Kat maadaan ka iti natalgad at trabaho. Namanya tinaramid mo. Ha? Amom ka di anak ko rapay matlaang a pamilya tinagtaodan damami kan dati. Ngam, gapo iti panagsalukag da. Iso nga pimintas kan imasenso ti kasasada iti biyag. Claire. Wen, nakurapay kami matlaang idi. Ngam saan akaskan ka nga ibain mo ti pamilya ang nagtaudam. Claire. Pakawanin ako na. Insuro da kami agkakabsat. Tapno saan kami agbalin na mata pobre. Kan agbalin kami ana pa kumbaba. Amom ka di. No apay ajak sinungsong batan dagiti awag kan text mo. Tapno makapanunot ak iti husto. No anya ti rumbang nga aramidak. Anya ti kayat mo asawan. Claire. Asakit na ito'y kanyak, Brian. Ngam, pasensya kan. Ngamin, nadismaya akon kan ka. Jak pagan ano ti lalaki nga ulbon. Kang runaan ti amin, di na amo at alyawan kan ibainan tinagtaudan na. Hablaw, ada ka di bagyo. Hindi pala kalman da ito'y atudo kan panagaangin na. Ay, naibos mo ti baterya ti radyaw. Iso aja nakadengag iti news. Rumwarak ko may di kalman ngam nagtudo may. Kumusta nga dati anak ta? Ay, awan rum mga pagdanagam. Patse ka natalgad ti kasasaan na iti apartment na. Talaga adi inatan malagay. Ay, uray nalipatan na tan. Ikararag talatay ti Diyos, asapay lakuma. Taday tinasaya at nakasasad ti anak ta. Kain sapay lakuma ta magunkod ng tumot lang dagiti arapap na itibiyag. Uray awan tanton dito'y abiyag. Oh, kasi ka magamin sana. Imbag ta naabutan nakpay. Insa Brian? Agawid na kami ni Taiji probinsya. Sarong karak dananang kantata. Tatlo, makapagkidawak iti pamakawanda. Apay nga tala na panunot mo dahi ta insan. Nalawlawagan ti panunot ko. Gapo ka dagitin baga ni Claire kanyak. Puno na iti kinunana. Ajak rebe nga ibain dagiti naganak kanyak. Kang runahan ti pamilya. Anak taudak. Ay, nasayat kumamat. Kasta ngagpaiso ti aramida minsan. Nangam, nanadawan ti amin insan. Anya ti kayat mo asawan, insan Charlie. Insan, imayak dito eh. Gapot ay mawag ito ni Nanang. Adang amin, napasama ka lang slide iti lugar tayo. Anya? Apay, anya ti napasama ka dagiti dadakkel ko. Awan dan insan. Sana po no dayta, Charlie. Nangisayan ka dagiti bumarangay ti rescue operation. Ket nasarakan dati bangkay daan ti Belen kan Uncle Pablo iti mismo ngayon ti balayo. Nairaman da iti napasama ka ran slide. Nanang, tatang, apay nga itapay. Apay. Nala kayo kumaini dito'y syudad. Saan ko man napasama ka na kayo ti kastoy. Iso pakawanandak nanang. Tatang. Pakawanandak ko ba? Miss F
Awan inaramid ko iti dayti agundaway, no di tinagsangsangit. Nalaos ti panagbabawik, nagsakit ti barukong ko, nga manyan taawan metten maaramidak. Uray anya pay ti aramidak, jakon maisubli ti biag dagiti dadakkal ko. Nagawidak nga rod iti lugar mi, ket tilaangan bangkay da tinasangpetak. Kalpasan ti panangitabon ko kadakwada, in pagnak adagos ti papeles ko, tapno agtrabaho iti balasiw taaw. Sa nga pulon atawan ti napalabas, manipod daydi apasamak. Napadakkal ko maddan ti balay mi, ket aging gaita, adda akpay laeng dito'y Saudi. Damag ko anak asawa maddan ni Claire, ket naragsak da maddan iti pamilyana. Manipod idi, in pamaysak ti nagtrabaho, ket jak maddan nakiayan ayat pay. Aging galangan ditoy Miss F. Kat sapay kumata nakaibati ak iti adal, kadag iti padak an ayat adumdumngag. To'y pagayam mo, Brian. Ken ka pagayam, Brian. Patsyak an nakaibati iti adal, kadag iti kabsat adumdumngag to'y padas mo. Iti maminsan pay, may sakamanan kadag iti makapanaknak, nga ti babawi ket adda iti udi. Ngarod, di day kumaurayan nga adda dakes a mapasamak sa tayon to makaamiris. Kanayon tayo kumalaglagipen ngano awan dagiti dadakkel tayo ket awan tayo met ita iti daytoy abiyag. Rumbang nalaeng a subadan tayo dagiti sakripisyo da kada tayo. Di tay kumaibain no anya tinagtaudan tayo. Ipagpanakkel tayo kitdi dagiti dadakkel tayo, ta isuda ti kapatgan asagot kada tayo tinamarswa. Alakastan pagayam Brian, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adumdumngag. Iti daytoy agundaway sabali manen asurat ti inda ikan biag ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ket naggapu kan ipagayam tayo nga Roxanne. Adi na inlanad ti address na. Kastoy man ti surat ni Roxanne. Dear Miss F. Kidawak nga ilingad na kumalangan itinagan nga Roxanne. Ado kano ti marayray aw kanyak idi ubingak. Napintas kanalukmegak kano ngamin idi isu nga kay kayatdak a pagsisinnublatan nga aw-awiran. Makunak a naragsakak a tao. Naragsak ti nagbalin a biag ko idi ubingak. Ngamdimtang ti maysa a pasamak asaan aninamnama. 13 ti tawan ko idi natay ti amak. Manipod idi, nagbalinan a miserable ti biagmi nga agina. Gaputa namin pinsan a nagbaliw ti inak. Agtawunak idin iti 15, idi adda na amam mo ti inak a Muslim. Iso ni Abdul. Aggusto launay ni Abdul kanyak, iso atila maititad na arigalo nang runa unay iti inak.
rugyak nga rodan ti ag salaysay. Sino nga tati bisita ni Nanang? Kas nadamot ka sarsarita na di tasalas. Ay, si Ripak na. Ay, nimat gayam Abdul. Anya nga tati pagsarsaritaan da. Ay, umasidagak, tap na mga ko. Umay ko kumadamaga na nasunya, no kaano kayong agbayad iti inutang nyo kanyak, edi na panalawas. Ay kwa Abdul. Pasensya ka pa ilaang, ngamawan pa'y maibayad ko itakan ka. Kan lumabalain, kasaritam tuman laang ni Bus Alay. Kainton umay abulan to ti panagbayad ko kan kwa na. Mga no di na kanton ikan, no saan ka makabayad ita. Agsingsingir kami ng tidiler na nana. Amamuyo mo tan tidiler na, saan ka di? No inbaga na nga itan ti panagbayad mo. Agbayad kan. Day takat nga ro, ti parikot ko ita Abdul. Tsaka mo no sa dino ti pangalaak iti kwarta. Nailumluma kong iti utang. No kayat yo, siya kung timang bayad iti utang nyo. Ha? Ulit man ti kinunam Abdul. Siya kung timang bayad iti utang nyo, kunak nana. Ay kwa. Ay saus, nakababain ba't kan ka Abdul? Amangan no jak makabayad ka dagiti utang ko kan ka. Saan kamat asingiren adagos nana? Kan may sa mabalin kamat ang makabayad iti sabali a pamuspusan. Ay sige Ibagam nga raw, no kasano ang makabayad akin ka. Saan kayo asingiren? Iti may sa akondisyon. Kanya kondisyon. Ited nyo kanyak ti anak yo ani Roxanne. Ti anak ko kunam Abdul. Una na. Malaksit siya kung timang bayad ka dagiti utang nyo. Ikang ka pa iti 100,000. 100,000 pesos kunam. Dakilagata dayta, saan ka din na? Kaya saan lang adayta? Ikang ka pa iti supply mo. Ngayon, ikang ka iti supply mo, ang maiparit nga agas. Kanyat makunayo. Uwan, Abdul. Itad ko kan ka ti anak ko. Basta tong palom dagit. Kasta tarupam si Karoksan. Nangagkuti nagsaritaan nyo kini Abdul itay nanang. Ilak na ako nak itiday a Muslim. Isukat nak iti kwarta kan droga kasta ka di nanang. Ay Karoksan anak ko. Kastoy na'y nga main. Di Abdul umay nakararmun. Iso ti bagbaga na kanyak. Kaya't nakakano nga asawaan. Jak matayayatan, kun may sa ubing akpay tapno makiasawa. Masigurado ka na pintas ti biyag mo iti damnana. Adu ti kwarta na. Saan kantong agrika? Agsardeng kan nga agadal, kat sumurot kan kuana. Ti kunayo ka di, kat napintas tagbalin aka sa saad ko iti din na day ak pusher. Hostown, Roxanne! Amok no anya tinasaya at parakan ka. Isong agtungpal ka iti bagbagak na awatam. Sana para kanyak dagitang ibagbagayo nanang. No dikat para lang iti buko dyo pagragsakan. Ayan ti konsensyayo. Diyak ay ayatan ni Abdul. Iso ajak makikalay sa kankwana. Suker ka nga inanak. Anay ko nanang. Awanan maarami dampay no siya kun tinagdesisyon Roxanne gaputanak ka lang nawatam. Kumusta ti anak ko nga asawam? Kanayon kami nga aga pa. Payat na ti pumanaw iti balay ko. Iso ay, dayjay, kulong ko iti silid. Inpadlak ko ti reda tapno sana makarwar, nana. Talaga natangkan ti ulo day chay nga uping. Pasensya mo na. Ayun kayam. Adda ka din diin karim kanya. Atoy, di maapakiti dayta. Ay na.
balay. Nagsaya at no kasta, Abdul. Wow, ayaos. Saan kayo ko man? Nga garamat iti marihuana. Tanangin na dito. Sige, sige. Agawid akon. Tapno maarami dyo ti kay kayatyo. Sige, sige. Katagyaman ak, Abdul. Abdul! Abdul! Lukatam tiri daw! Pangasim! Parwaran nak ditoy! Abdul! Jak kayat ditoy! Pangasim, Abdul! Parwaran nak kuman! Mabut-butang ako na yan! Saan pa parwaran? Ada maarami daw? Masyan ka kumamat kanya! Pangasim! Di na kumaikulong ditoy! Ay! Di nakmat pugawan iti asok ti sigarilyo ma! Kayat mo ka di nga parwaran ka dito eh. Amo matanala ka aklangan ka sarsarita. Parwaran ka. Uraan niya nga oras sa kayat mo. Ang paiso? Ngamiti may sa kondisyon. Sige, anya dahit ang kondisyon. Aramida kami na kayat mo. Basta parwaran nak dito eh. Para sa akin na, Roxanne. Dahil talang ti kondisyon ko. Abdul! Awanan ti adupay asawom. Adupay lang amin ti arte. Asawa ka mo ton, sana ya. Iso nga di ka nga rod ag-arte-arte, ha? San Abdul, pangasim! Umadayo ka kanya! Agtal na ka kunak mo. Di ka natagari. Agtungpal ka iti kayat ko. No di mo kayat ti masak. Oh, Yan na! Hindi na kumamat sinito-niti sigarilyo. Pangasim! Dukit di nga reglam. Agtal na ka kunak. Dahil ito'y pa. Uray mano pa asin iti sigarilyo. Di tayo, ma'am. Iti party ti bagin. Napintas kanto latta para kanya. Iso nga umay ka. San Abdul! San! Nagsakit tintero bagit. Nagut-ut dagiti siniti sigarilyo iti iman. Diyos ko, tulungan na ko ma. Tapno makapanaw ako iti dayting impyerno. Naranagan ni Abdul. Nakalukat dagiti tawa ti balay. Gundawaya kun daytay. Tapno makapanawak. Magnaak iti tawa. Diyos ko. Anya daramita. Diyaga mo na sa dino ti papanan. Sa dino itan ti pagtarungan. Mapisinak pa yan. Ada ka di urayam, miss? Was, sir. Awan. Apay nga agsangsangit ka? Napanugag ngamin, sir. Tinapatno na. Intarayak tinulpit nga sa huwag. Kanayon na kami nabugbugan. Iso nga idinadaanak iti gundaway. Naglibas sa imanaw kay Jibalay mi. Kasta ka di, ha? Ala, umay ka, tamapantay di opisina. At damot lagi di ti asawa. Umay ka, tagam mo kayo. What, sir? Di ka madanagan. Saan kami daka sa tao? Da kami ti akin kuko iti dati o gasolinaan. Kan kaabay matlag ti grocery. Umay ka, tapno makapangan ka. Tanay, langam ti mabisbisin. Kalpasan na, aginana ka. Mala, umunag ka iha. Ipapabalay mo. Nagdakil ti balayo, sir. Wen gayam siya ni Attorney Dominguez. Ti asawa ket may samat lang attorney. Awan ita diti balay. Na makumikom kadagiti kliyente na. Rabiin to na makaawid na jay. Anyat nagan mo, iha? Roxanne, sir. Ada ka din anak mo. Awan pa'y.
Manipot ita, agyan kan dito mi. Aba gusto. Ada bakante asiled iti dorm dagiti boys mi. Kaya dagiti daduma pa atauhan mi. Di kagdanag, tado dagiti kakadua mababae ha. Apag iso, sir. Kat no kayat mo ti agtrabaho, mabalin ka agtrabaho iti gasolinaan, wano iti grocery. Wan, sir. Kaya't ko lang unay ti maadaan iti trabaho. Ket agyaman ako unay kada kayo. Ikarigata, igaad ko nagtrabaho. Di kay to agbabawi iti panangalayo kanyak, sir. Nasaya at, yeah. Manong titawan mo? 18, sir. Ubin ka pa'y lagayan. Agad-adal ka kadi? Wan, sir. Malala. Ituloy mo itong arot ti agadal. Into no may manan apa nag-enroll. Pagadalan da kawan. Kasta ter aramiden mi kadagiti agbalin. Akadwa mi diti balay. Iti kasta. Dumteng to ti panawan. Nga umasinso ti biyagda. Kat adun tumat dagiti tulungan da atat tao. Agyaman ako unay, sir. Awanan niya man na iha. Basta sa saya at ti trabaho. Di mo dadaalan ti panagtalakmikan ka. Tay karimi, iti kadam, iti poder mi. Agbalin kami anasaya at un gayam. Kaya't mo ka di nga ikan iti pagnakman ti asawam, gapo iti nararamid na kan ka. Wan, sir. Kaya't ko lang unay. Anya, pimanaw ti anak ko. Win, linibas anak ti anak yun, anang. Kaano pa pimanaw? Agdua na Domingo. Makapasuron. Na may isa anak da dyan nga babae. Masapol ang mabirukan ta ti anak ko, Abdul. Tulis kami! Sige, so kumiyatan dito aglawlaw. Kwa. Hey, saan? Saan na ka matiliwan? Awan basal ka? Sir! Ada pa kita ti marihuana dito eh. Awan amok dito dito, sir. Saan ko ako dito marihuana, sir? Sir, ada pa dito Abdul Malik. Arestado kay ti panagaramat kan panaglako iti may parit nga agas. Kastametan ti panang malmaltratom iti asawang. Di manan bay na Roxanne. Isugayam ti nagipulong kadag iti pulis. Ay, saan? Diyak kaya ti makulang. Saan? Anya ti madamag, sir. Nakakulong ka din ti asawa. Wan iha. Natiliwan ni Abdul, akadwa na ti inam. Ado ngamin tinaduktalan da nga illegal a droga iti uneg ti balay na. Ni nanang, nakakulong ka di mat. Nakakulong. Ada ngamin naala dagiti pulis a droga iti bulsa ti daster na. Iha, amo ka naliday ka, gaputa na iraman ti inam. Okay, aklaan, sir. Kinapudno na. Nabayagan akayat ko ti agipulong kadagiti pulis. Nga mabutang. Gusto lang ti kasjay. Tapno ikaro na tinagbasulan na. Agyaman ang unay kada kayo, sir. No saan aga po kada kayo. Ang mga nagtultuloy pa ilang ti kasjay nga aramid na. Ita, awanan ti pagbut nga. Kat, ti kanayon nga ibagamikan ka, Roxanne, iha. Igaid mo ti agtrabaho, kan igaid mo ti agadal. Tapno inton, makaturpos kan, kat makatrabaho ka. Makabiro kan to itinapinpintas a pagbiagam. Uwan, sir. Ket utang ko kada kayo ti amin. Ita Miss F, dandani akon agturpos iti inalak a kurso. Naragsak ka na namay tinagbalin a biyag ko iti poder dagiti agasawa a Dominguez. Mariknak ti panang ipatagdaunay kanyak. Didak imbilang asabsabali kadakwada. Isung aramidak matamin a kabaalak tapno makatulong kadagiti negosyo da. Ket igagaad ko ti agadal. Iti kasta makaturpusak
ket masubadak met ida iti panang tulong da kanyak. Ammok nga adu pa iti panubok a pagdalanak, nga may bagak a nakasaganaak amang saranget kadagiti a panubok, ta isu ti dalan nga agturong kadagiti arapaap ko iti biag. Miss F, agyaman ak una iti anos mo anang ibasa, ken nang yornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Roxanne. Ken ka pagayam, Roxanne. At datay pagsasao iti Tagalog ako nanaket, habang may buhay, may pag-asa. Narigat kan nasakit man tinagdalanam, ngem dumteng ket dumteng tulat ta ti aldaw a makabangon ka. Saan ka amawanan iti namnama? Ammok nga adda agur-uray a nasayaat para ken ka. Igaed mo nga rod ti agadal, ket di mo dadaelan ti talek nga inted dagiti agasawa anang tulong ken ka. Di mo ida liplipatan. Tano awanda, saan mo mat anaragpat ti ayan mo ita. Alakastan pagayam Roxanne, ket agyaman ak unay, itiing ka pa nang ibinglay, iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti